West Karbi Anglong district hini lo, Karbi Anglong Autonomous Council under a district lo hini jalasi. District committee hini hoi pensi la press conference mate media person ma si la non along tumi along arokom bon Riso Rongphar akehai lapen ke Angtong Engti akehai alanglitum bang hot sok ni dor arokom bon press meet pilo. Alanglitum kaningje aphuthak si nelitum lam ta kipi mate lam voi kipi masi nang nang. Lasi alam ke lapulo. Alanglitum kaningje ke lalo je isi aron dutang kokle PGR VGR along pen monit aron re kedo aphan tharli lere ma pusi latum ako rui chuli lo he. Ta alangtum ta chinilo je Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong along ko-an ma political party kedo, ko-an ma non political party kedo, KSA pen chenglo, KSA ta ru ko aphan ta hang-etlo, ru aphan ta hanglo, isi committee seng nang neli ta dodun. Halaso committee sengdet aphi ta non abang ke laso committee alang angtan si la mo pen press meet kedo banghini bang kotrok batum lo a group lo Karbi Chingrum Amei pusi kachirilo committee amen la alanglitum abang ke council pen itum elected body, constitutional body lo kemati lagi. Government akam legal process pulote ajar akam ta legal process si klem mati. Aron ateng pen, aron ba legal ateng pulote lake council is an elected body which is constitutional, legal body. Latum si klem mati. Ini thang bak be la kaprek ta klem puti neli nive ta klemdet ta mil he sita son kali ke. Pirthe along ke aron secretary. Lasi council la elected body highest body lo ilitum adim ke Sixth Schedule area ke. La highest body jitu most powerful lo. Lapen apara ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao ke avelo mati. Laso high power elected body, constitutional body pen klempo pu aphi. Pen la laso committee council, Doctor Tuliram Ronghang sir jitu kejapon, alang leadership pen kejapon. Kadokave committee sengdet aphi, alanglitum ako lason keseng nai abang ke, lake miu-e pusi neli puji pen ke Karbi mate Karbi Anglong kedo kaprek kaprek akhei among ta ke nangkethak dun asonsi nelitum ke punakoklo. Athema council Tuliram Ronghang sir kadokave aphan ta pulo de laso committee high power committee pensi klempo lake. Ako klemvek pulo. As per legal process. Aron pensi damnai mati. Aron re kedo amonit pusitame monit aphan ke apdam lap ba men men phunoi pajo ekdom thengthop thop lason ke aron kali mati. Human Rights Commission ta dolang ke. Latum aphan aron ateng pen ke lung nangpo, tharli nangpo sita. Ajat atum ke High Court along ta case pidamdet pulo. Lasi jitu monit kedode an. Jitu ajat ke pu biri asong ingkai pachen pachen pine arong ke lahai adim abang non council authority pensi non fencing mate pai ingkai nangpo mati. Thik lason thak mo hala sula legal process mate Guwahati High Court ba Supreme Court sitame council si hai lake chinilo lo he. Council authority si mo laso awarding nanglelo te amonit kedo adim anat lake tharlivek. Athema PGR VGR ke lake neli le duram ta neliphan tang tharlipo. Hadak la isi akhei la Hindi kaningje Bihari atum si kedopo latum aphan tharli nangji pu mane latum aphan sunglor ke ningje lo pirthe along. Isi akhei, isi adhorom aphan sunglor, latum aphan plung nangji, latum aphan tharli nangji pu ningje kartang. Aron kali lake. Constitutional along ta ave mati, constitutional along ta. Je ningje ko je lake aron re pen kedo atum. Mane a Bihari ba, mane Bengali pu kali. Aron re pen kedo atum pusi nangji. Lalu, alanglitum abang lasi political maturity avedet apot tahai lo. Lahai lasi labang ke neli pu angtung ke alanglitum asap charli chonang la aning hang tahai. In future, Karbi Anglong Autonomous Council along CEM, EM mane keman aning hang tahai. Ba mante neli ta churu parlo man thekte. Ako paman nangsi, sita klem pakanai. Athema council kechari pulote mature o nangji lake. Osomar purpa neli sita mature chedet tahai la. Charli pik nangji monit abang ke. Ba leadership under ta durun thek nangji. Nonke nesi akethe nangji pu ha prang prang ason ra rong don phot throk pen irong chiseng lo pakai kali nonke. Isi ves si do nangji pulote je bang kethek atum along alam ta arju nangji, mane government alam ta arju nangji, government aphan kachedan pu ke lake arong kalilo ke. Government si klem mati. Advice abang pidun me. Sitame apen government aphan ke mo non sita ultimatum ke pilongri lake. Ultimatum pule warning type lo mati lake. Lake ne last pen pen netum ke sonji, sonji pu ke lake illegal. Hai abang ke lake. Mane unparliamentary abor. Political party jongsi ka represent ba pine non political organization jongsi kachi represent pulote lahai alam abang itum unparliamentary pen ke illegal alam ke abang ke madu sitame ningje nangne. Pen isi alam neli thekdam longlo, je APHLC a-leader J I Kathar kehai pen chenglok, Kursing Timung pen chenglok, penang atum theklong. Non hala media akorte Sarim Tisso aphan kipu, Tuliram aphan arju-an noi, Tuliram aphan arju-an noi pu lasonsi kipu dei. Son ke pilo pu nangpo. Athema Tuliram Ronghang ke, he is not only a Tuliram Ronghang. He is a chief executive member of Karbi Anglong Autonomous Council, the highest body of Sixth Schedule area here. Pulote amen edong nangne ke. CM akehai ba Tuliram Ronghang akehai punon. Thik te lason thak Himanta, Himanta, Himanta pu kali. Chief Minister Himanta Biswa Sarma mate Himanta Biswa Sarma akehai pu nai. Thik lason thak mane MLA, mane MAC, MP latum mate amen edong ke son kali mate. Manpeng chipi nai lasi. Labang lasi. Amen edong dera, omu akehai, ba CM, pu-an bak ba, mane EM ba MP ba Chief Minister pusi, song asonte pu neli lasi, pini laso press meet through pensi, nanglitum athengno pensi, alanglitum aphan kachiningri asonlo, appeal korilo, lason ke mon pi bang klem de se keme athema ili angbongsi manpeng chipi nangpo ke. Ili jongsi manpeng chipipe bang, sampai bang tu lake manpeng pipelo. Lasi chepare siro nai lake. Party alam pu kali lake. A party kaprek mane ke amen si edong-i lason kali mati. Lapu le he, mo alanglitum le mentune CM man ta ilitum ta Lisrong Phar si hangkong nangpo mate. Ju lason le he. Thik thak J I Kathar akehai le mande sitame J I Kathar akehai ban bagi pu nangpo. Sar pu hai pu sila hui pu sitame. Lalo he la tai sonlo. Pen ke ako mo pen ahom alam pen ta ningjelo je Himanta Biswa Sarma ladak vangpo, ATM asonsi Karbi Anglong aphan ke akam ke, kepadu ke-en pusi akoi kevanlo he alanglitum press meet along, Lisrong Phar pen ke Angtong Ingti akehai atum. Sitame langdamlo pulote la ningkan ko-an ne la BJP a-government kedo isi Himanta Biswa Sarma a-government, mate alangli finance ta minister mati la, chief minister manmi aphrang sitame alangli Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangpilok lap. Itu annual budget bang kali extra. Lason nangpilok 22,000 crore an banglo. Laso tangka pen konat nasi klem ma pulote lake alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council along a-record do, a-scheme amen do, adim konat ma la ta do. Halaso a-record ala hangnam nangpo ke, hangnamsi adim adim langnam noi. Doma bima klem ma klem klima. Ijat ta klem klem puji la-an le ningje no he. Lahai nangkanghon pulote bang ta nangchingripo, klem ma mesenlo, ba athema ili le bang aphan mane aphan rap pusitame ili ta juidam dam mati. Ahem. Lason ke Chief Minister pulote Chief Minister non Assam government mate Karbi Anglong Autonomous Council ke lake BJP a-government. Pen BJP ke alam lapu helo, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas. Sabka saath pulote lake Karbi Anglong Autonomous Council under de lake vang kali. BTAD Boro aphan pilo ke, Mising aphan pilo ke, Dima Hasao aphan pilo, dak de delo. Sabka saath pulote thik ason, la Muslim atum aphan lang-o he, chor area. Ha Brahmaputra area jitu hala ni education aputhak. Thik lason aputhak, tea garden area sitame school pina an selamlo ke. College ta, la tea garden asomar aphan lo, college ta pilo. Thik lason aputhak akhei tin aphan pilo. Sabka saath pa bol mati. Sabka vikas athema chingthu nangji pu laso atengsi nangkelanglo. Lake ladak la scheme nangpipo la poisa nangchen pu kali ke. Himanta Biswa Sarma barang te dak council pen poisa kedengdun ba, Tuliram Ronghang sir, CM sir, poisa pidi alanglitum theklong ma. Theklongle te ningje nangne ke la. Athema poisa keponpe, athema nang bang nangkanghonsi kevang. Dak Karbi Anglong kevang, thong ka along tin ta damlo, tumi ne tumi ding ne Dibrugarh along ta damlo ke te. Hala Chief Minister Secretariat kangpu ta. Thik lason aputhak Barak Valley nathu tame Secretariat ne kopine kimlo mati, lata Barak Valley aphan kanghonlo, BTAD aphan ta medical college ta pilo Kokrajhar along. La tangte henodak-lo ma? Dak ilitum aphan medical college nangpi lata henodak-lo ma? Vang nangkokpo lake Chief Minister pu tangdetlo ke. Batai kep, batai ingkoi kali lake, batai suri ta vang melo. Mo ili le man ta dam melo. Ilitum la Chief Minister pu ta ili ta all Assam kedam nangkokpo lake. Aron lo ke lake, la Chief Minister kevang apotsi akoi pidun hai poisa nangparum ATM asonsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke akam ke-en pu lason ke ningje katang. Lasi pini pen laso press conference atru pensi alanglitum aphan chiningrilo. Lason abang ke mo non aphi ke ningje edet te pulo he. Lalo. Ithe na? Ithe dolang, Sarthe Phangcho alam. Alam paklang. Sarthe Phangcho alam ke, Phangcho alam ke di, longthom longphli a debate along ta klang-etlo. Aru dunai latum repeat ret bang ini buji la. Latum repeat a intention ta, mane batai batai. To aphrang ta itum talk show ta bibi lo, talk show along ta clear lo. Komatsi pa clear nangji pute pa clear lo. Last NE atum kipi ta, NE live. Latum kipi ahut ta thanlo, lake latum High Court pen isi order dolo, 6 month aphan. La-an achiklo dam-etlo, non la-an achiklo dolang. Lasi la jongsi a timing isi jongsi kijutlo de lake, ka eviction lo ke, than-etlo ma. Ako press meet doli pulo, laso apot pulo klem de tidak, kubang, ako arju pulo. Lasi a motive abang, latum motive behind abang, laso kematha abang latum, laso alamthe abang itum klardak sini. Seta last ne Karbi alam pen isi choningri abang lahenlo. Je Doctor Himanta Biswa Sarma vangdet pen abangke ingsamjin pen adhek amokha keklem alam abang. Laso alam abang itum dengdun thek nangji pu abang. Dengdun thek nangji pu adim abang apot ma MLA a seat ke lake itum aphan nangkipi ke bari lake ST reservation pulang lake. Lake itum dak ako non isi dolang council aphan isi a power pi. MOU ahut ta laso apot bor-ipiklo ta only that direct funding alam. Aphrang ke itum aphan dak fund along nanglelo pulote itum state pensi laso a department la-an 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 nangpi-un-e. Seta non abangke methang council alongsi itum la budget nangle an komat aphansi koson a department alongsi kethak abangke itum council alongsi a power nangpidetlo non abangke. Pulote itum laso aphan ka-welcome dun thek nangji ta kenangsot pu abangsi. Lasi lason jongsi chingvai ponbom Karbi ning isipet do pen chingvai ponbom pulote. Lastly, neli karjudunlong alam. Mane itum a leaders aphan kipu, Doctor Tuliram Ronghang CEM sir aphan, alangliphan kipu abangke, aman do Chief Minister si pulo, nangli along ne pinangan akam klemlo, tumi ji hotman pabo lage nang hotman ta longlo, lahai man peng longlo seta, isi dolang nangtum along kipu ne, autonomous state alam. Lasi autonomous state ta itum chingvai chingsai pen lote, ne terms ahut, laso ahutsi, nangtum aphan ne lata nangpachunji aphan bor-ipon pu ta clearly ningje pu alam. Lasi lahai alam pen ta itum koson apor ahutsi kopisi ningjedun nangji ma mathadun pame kani. Lapen itum aphan, komatne atum itum aphan angtan pen ta Karbi Anglong pachingthurthedet nangji puke doveklo lake. Lasi laso along jakong pidun nangne pu ta. Non itum keklem, keklemji a spirit dochit ahut labangke klem long pame kani lapen lasi neli ahin pen choningri abangke non kedamtang ke itum PGR, VGR alam ta clear chini pakal. Lasi PGR, VGR ke ning isipetlo pulote chunvekpo. Chunvekpo lapen keder keprap alam chot ta. Seta chunvekpo. Lasi laso adim along abangke disturb abang kalidet nang. Suggestion abang pidun nangji do pute dak ke lasonsi me le, dak ke lasonsi me puke kethan nangji do lasi amo. Seta laso amen pen ke politics si pathu nangnelo. Laso amen pen kaprek organization amahang pathek nangnelo. Ladak dolo, ladaksi itum mo chunchedet te lake all party si, all social organization, all party si khut si. Seta lake non ateng te stand lo, clear lo, action ke dambomlo. Action dambomlo, kadokave theklong. Slow nangnak seta kachingthon kali lake. Lasi laso aputhak abang itum clear nangji lapen ilitum aphan Chief Minister sir aphan itum pen kopilo kepidunlo. Itum aphan MLA seat nangpilo, itum aphan lason lason a power nangpilo, 20,000 crores ose itum aphan nangpi-etlo, special package pen. Si itum ahin pen pilo de pidun. Itum ta lata chipumi mati. Lasi bang nangkanghon ke bang positive, laso nangke-en ahut ke ilitum ta positive abang pidun thek si akimi pusi choningrilo lapen kadokave aphan ta laso adim along abangke PGR, VGR ke chunchetik klem rappet nangpo, chunchetik si itum klem nangji lapen lahai kachingthon ahormu kali. Third abangke laso adim along pen politics pathu nangne, khei kachingrum amen pen khei abang thak nangne. Nangli MOU alam kipu along neli karju kangtung lalo. MoS 2021 kachetok alam don implementation aphan song throk atum keningje alam lake media athengno. Karbi Anglong Autonomous Council pen ko-ansi akerap long nangji ma longledet pusi alanglitum ningduk chepeklang pon lasi kopisi pupo laso aputhak. Tong thikthik lang tahai, long-et-et tahai, ta longle pin pu ta punulo. Ladak kerap angdeng ta dolo, la kerap ta isi kerap ma ke, alanglitum ta mo alanglitum pen charge lo theklong. Kerap ta dolo alanglitum aphan ta. Seta kerap nangji ta dolang labang ke. Sitame non ke lake, nonsi itum ke 125th amendment aphan itum nonsi dam. Kechun angdeng kalilang lake, nonsi. মই আপোনালোককো বা মই তেওঁলোককো কুৱেশ্যন কৰিব বিচাৰিছোঁ, আমি তেওঁলোকৰ পৰা সহায় পাইছে নে আমাৰ ইয়াৰ পৰা কিমান তেখেতে লৈছে? এই কথাটো এটা স্পষ্ট ৰাইজে বুজা ভাল। আৰু তেওঁলোকে যিটো অভিযোগ, তেওঁলোকে যিবিলাক অভিযোগ আনিছে, এইটো ভিত্তিহীন, মনোসজা আৰু এইটো কনস্পিৰেচি আছে। তেওঁলোকৰ ওপৰত কোনেতো তেওঁলোকক ছাজেশ্যন দিছে, এটা কথা তেওঁলোকে জানিব লাগে। আজিৰ দিনত যিটো 10টা বছৰ আমাৰ CM ছাৰৰ BJP সময়ত যিটো 10টা বছৰত এই স্পেচিয়েল পেকেজৰ পৰা সন্মানীয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চিফ মিনিষ্টাৰ থকাৰ পিছত 20,000 কোটি টকা স্পেচিয়েল পেকেজৰ পৰা পাইছে। এইটো কথাটো তেওঁলোকে কিমান গম পায়, এই কথাটো জানিব লাগিব। আৰু দ্বিতীয় কথা, আটাইতকৈ তেখেতে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে এটা মানে নতুন এটা উন্নয়নৰ পথত আমাক আগুৱাই লৈ যোৱা এটা ৰাস্তা বুলি আমি পাইছিলোঁ। কিলে আজি ধৰক মই এটা কথা এক্সাম্পল দিব বিচাৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীয় ক্ৰীড়া বিভাগত sport, game and স্পৰ্টটো আগুৱাই যাব লাগে বুলি প্ৰত্যেক সমষ্টিতে 10 কোটি, 10 কোটি টকা দিছে। আজি ডিফু ষ্টেডিয়ামৰ নিচিনা জেগাত আজি আমি দুটা মেচ গুচি গ'ল, আই লীগত এটা আমাৰ কাৰণে আই লীগৰ জেগাত নিৰ্বাচন হৈছে, তাত ছিলেক্ট হৈছে। আজি দুবাৰ খেলাটো কাৰ্বি আংলং, দুবাৰতো কাৰ্বি আংলঙৰ টিমটোৱে জয় হৈছে। এইটো ষ্টেট পৰা ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছে I-League 1, I-League 3। গতিকে আপোনালোকে চাব, আমি কেৱল যে এটা জেগাত নহয়, আনটো হৈছে আমাৰ কলা সংস্কৃতিৰ কাৰণে। আমাৰ KCSক যেতিয়া KCS স্থাপন হৈছে, যেতিয়া KCS হৈছে কাৰ্বি আংলঙৰ কলা সংস্কৃতি জীয়াই ৰাখিবলৈ কাৰণে বহুতো চিফ মিনিষ্টাৰ আহিছে গৈছে, কাৰ্বি আংলঙতো বহুতো CM হৈছে গৈছে, কিন্তু এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ সন্মানীয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰে যে অসমৰ বাজেটত অন্তৰ্ভুক্ত হৈছে যে প্ৰত্যেক বছৰে 3 কোটি, 3 কোটি টকাত আমাৰ KCSৰ নামত আহিছে। এইটো কাৰ কাৰণে হৈছে? এইটো ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰৰ কাৰণে হৈছে, আমাৰ লিডাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰৰ কাৰণে হৈছে। আনটো হৈছিলে আমি কলা সংস্কৃতিৰ জেগাটো বিশ্ব দৰবাৰলৈকে গৈছে, ৱৰ্ল্ড ৰেকৰ্ড হৈছে। কেংদংদাং বুলিতো ৱৰ্ল্ড ৰেকৰ্ডত হৈছে। কাৰ দিনত হৈছে আৰু কাৰ সহায়তে আমি পাইছো? এইটো হৈছে আমাৰ সন্মানীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং CM sir আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰৰ সময়তে আমি পাইছো। আনটো হৈছে শিক্ষা বিভাগত। শিক্ষা বিভাগত ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে যিখিনি ক'বলৈ গ'লে B.Ed college start হ'ব। আনটো হৈছে সৰুপথাৰৰ জেগাত ট্ৰাইবেলৰ শিক্ষা বিভাগ উন্নতিৰ কাৰণে 33 ক্ৰ'ৰ তাতো আছে। ল' কলেজ হৈছে, চিনথঙত এতিয়া degree college complete হ'বলৈ গৈ আছে। ঠিক তেনেধৰণে একালয় বিদ্যালয়টো একটা একটা স্কিমতে 50 ক্ৰ'ৰ, 50 ক্ৰ'ৰ জেগাত আহিছে। KGBV এইটো প্ৰত্যেকৰ জেগাতে 6 ক্ৰ'ৰ, 6 ক্ৰ'ৰ জেগাত আহিছে। আৰু এইবাৰ শিক্ষা বিভাগততো আমি 80 প্লাছ পাৰ্চেণ্টেজ আমি এইবাৰ মেট্ৰিকত ডিগ্ৰী লেভেলতো আমি ৰিজাল্ট, ভাল এটা ৰিজাল্ট দেখাবলৈ পাইছোঁ। তো তেনেধৰণে যে তেখেতে কৈছে, তেওঁলোকে অভিযোগ আনিব বিচাৰিছে যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত উন্নয়নটো, কাৰ্বি আংলঙত ডেভেলপমেণ্টটো, আৰু এতিয়া অনগয়িং যদি আমি চাওঁ ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে দেখিব হাওৰাঘাটৰ পৰা যিটো মানে মেঘালয় ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙলৈকে যিটো ফ'ৰ লেন ৰাস্তা, আমি আগতে বালিপথাৰ বকজানৰ পৰা আহিলে 3 ঘণ্টা ডিফু পাবলৈ কাৰণে সময় লাগে, আজিৰ দিনত 1 ঘণ্টা মাত্ৰ লাগে। কিহৰ কাৰণে হৈছে? ৰাস্তা ভালৰ কাৰণে হৈছে। কাৰ জৰিয়তে হৈছে? আমাক মানে অসম চৰকাৰে, আমাৰ লিডাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰে যে তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলঙৰ পাহাৰীয়া অঞ্চলত ৰাস্তা ঘাট ভাল হ'ব লাগে, খোৱা পানী ভাল হ'ব লাগে, আৰু আটাইতকৈ ডাঙৰ কথাটো হৈছে এক দিনতে একদিনতে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আহি পেলাই আপোনালোকৰ পেপাৰ মাধ্যম, আপোনালোকৰ মাধ্যমেতো আপোনালোকে গম পায়, চিফ মিনিষ্টাৰ একদিন অহাৰ লগে লগে তেওঁ 551 ক্ৰ'ৰ একদিনত উন্মোচন কৰিছে। এইটোতো আপোনালোকে পাইছে, ইনগ্ৰেট কৰিছে, এইটোতো আপোনালোকে পাইছে, আপোনালোকৰ তাত প্ৰমাণ আছে। গতিকে আৰু এতিয়া PMGY এই আঁচনিটো এতিয়া ৰিচেণ্টলি আহিছে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে, যিটো দুখীয়া শ্ৰেণীসকলৰ কাৰণে এটা আহিছে, এইটোতো 10,000 ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আৰু 19,000 আছিলে ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে। টোটেল কিমান হৈছে? 29,000 যিটো মানে দুখীয়া শ্ৰেণীৰ কাৰণে এটা ঘৰ আহিছে। তো এইটোতো কাৰ দিনত হৈছে? তেনেধৰণে আৰু বহুতো আছে। আজি যদি ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত যদি কওঁ, আমি বহুতখিনিত আছে। সেইকাৰণে মই ডিটেইলছ ক'ব নিবিচাৰোঁ, কিন্তু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰতি এটা মৰম আছে, সঁচা কথা। তেখেতক মই আমাৰ ফালৰ পৰা আদৰণি জনাইছোঁ। মৰম আছে কিয়? আজি কাৰ্বি আংলঙতো আৰু ডেভেলপ হওক বুলি তেখেতৰ যিটো মৰম, চেনেহ, আমি চিৰদিনলৈকে পাহৰিব নোৱাৰোঁ। কেলে? আজি অসমত MLA seat বঢ়া নাই, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত যিটো আগত আমাৰ চাৰিটাহে আছিল, আজি একটা আমাৰ কাৰণে ST reservation হিচাপে তেওঁলোকে আমাক দিছে। এইটো কাৰ দিনত হৈছে? এই